Televidentenan bon nochi y bon bini den nos programa Ban Papia di Salud awe cu un tema sumamente importante y interesante tambe. Interesante pasobra awe nos ta bay enfoca un malesa cu ta causando hopi preocupacion den nos comunidad. Mirando cu tin diferente variante cu ta cu tin relacion cu e malesa aki. Semper nos ta bisa ku nos no ta liber di niun malesa. Kualke malesa por bati na nos porta, kualke problema di salú por bira un komplikashon i e por trese konsternashon den nos famia, preokupashon, nos bida ta kambia, nos aktividatnan di tur dia ta kambia, trabou ta kambia i por lo tanto nos mester ta prepará pa enfrentá Kualke situashon ku por trese kambio di nos estado di salú. Nos ta wòrdu hopi den e mantenshon di un estado di salú, pero nos ta hasi tiki. Nos ta preokupá, pero nos no ta okupá den e búskeda di solushon. Nos tur sa ku humamentu ta trese problema. Nos tur sa ku komementu desbalansá ta trese problema. Nos ta nos ta konsiente Ku falta di ehersisio ta trese problema, pero ke tu bai dia pa dia nos ta mantené e mesun estilo di bida sin ku nos lo trese kambio pa por sikiera yuda den un mihó estilo di bida pa asina krea un situashon di salú mas próspero, mas kumbeniente ora ku nos ta yega na un edat mas avansá. Sinembargo, Tin sierto patronchinan di kondukta di algun malesa ku ta kambiando, es desir, e kondukta di algun indikador di di malesa ta kambiando i ya malesanan ku nos tabata konsiderá malesa di hende grandi ta batiendo na porta di hende ku ménos edat i te asta seka hende hopi yòn. Nos tin e tendensia di duna mas atenshon na e problemanan di salú di nos kurpa, lagando nos mente práktikamente bandoná. Nos no ta wòri ku e kuido di nos kondishon mental. Hopi biaha e oranan liber ku nos mester dediká pa rilèks di nos mente, bahamentu di strès, nos ta kambia e aktividat kisas laboral, profeshonal, di estudio, Paso nos mester sosegá, pero e sosiego ta bira bebemento di alkohòl, drumimentu lat i en bes di dediká tempu i aktividatnan ku por krea un rilaks den nos mente, nos ta bati nos mente ku otro tipo di problemanan ku tambe ta krea konsekuensia. Ta p'esei awe nos a dediká nos programa, aunke awe nos ta bai mira e malesa aki for di punto di bista di kuido i su problemanan na Kòrsou, pero awe Nos a bai papia di demensia. Awe nos tin dos persona huntu ku nos den nos programa ku ta bai duna nos un splikashon di loke e e sistema di kuido pa demensia ta na Kòrsou. Nos tin Jet, ken no konosé Jet na Kòrsou ta e direktora, e direktris di Kas Hugenholtz ku ta un di e entidatnan ku ta atendé personanan ku tin problema di demensia. Sin embargo, awendia nos ta papia di Alzheimer komo un punto di preokupashon, siendo ku Alzheimer ta un tipo di demensia, pero tin mas, tin diferente faktor ku por krea demensia, te asta loke nos ta yama AIDS, HIV, sida, ta krea demensia. Ta p'esei awe nos a haña oportuno pa nos Kisa trese un mensahe no solamente pa personanan ku por tin problemanan mental pero tambe pa su famia ku ta un dje kosnan mas importante. Paso ora ku un tipo di malesa manera demensia ta bati na nos porta e problema ta no solamente pa e pashènt pero tambe pa su entorno familiar i nos ke krea un tiki konsenshi ku e programa djawe. Jet, bonochi y danki pa comparti e programa djawe hunto cu nos y nos kier a duna bo e oportunidad pa splica nos un tiki e funcion cu bo tin, kico Cas Hugenholtz ta ta haci pa comunidad di Corsou. Nos tin e bendicion cu nos tin instancianan cu por duna atencion na nos Pashèntnan ku tin e tipo di problemanan aki. Ki bo por bisa nos di Kas Hugenholtz i su funshon den e komunidat di Kòrsou? Kas Hugenholtz ta un sentro pa demensia en eigenlijk e nòmber ta enserá e malesa. Tur hende ku ta biba serka nos tin un forma di demensia. Aktualmente nos tin 68 habitantenan ku ta biba serka nos, plus nos tin un pasadia. E pasadia ta habri eigenlijk 7 dia pa siman. Hende ku ta biba na kas, pero e famia tòg mester un tiki sosten pasobra kuida un hende ku tin demensia ta hopi pisá, ta 24 ora, 7 dia pa siman, e ta echt kontinu. Nos tin un pasadia, plus Kas Hugenholtz tambe tin un logeerkamer, un short stay, en esei tambe ta un kamber, famia por bini pa reservá, ora famia ta bai vakantie, pa relahá un tiki, e persona ku tin demensia por bin serka nos maksimal 3 siman. Pa nos ta un satisfakshon di por tin trankilidat ku tin hende den nos komunidat ku kapasidat, ku eksperensia, ku profeshonalismo pa atendé e tipo di problemanan aki. Pero laga nos sera konosí un tiki mas ku e malesa. Paso nos tur ta papia di demensia, nos tur ta papia di hende ku problema mental, nos ta papia awendia hopi di Alzheimer i tin mas. Pero realmente, Jet, kiko ta demensia? Dementie eigenlijk is een verzamelnaam di diferente forma. Na promé, tur hende por haña demensia. E no ta sierto edat òf man, vrouw òf tur hende por haña. Bo tin e grupo mas grandi ta e hende ku tin Alzheimer, ku ta mas konosí. Alzheimer mayoria ta kom voor ku na hende grandi. Hè, ora e edat ta subi, e chèns bo ta haña Alzheimer ta subi tambe. En eigenlijk Alzheimer ta meskos ku un kashi yen buki en e buki ta kuminsá kai. En e promé buki, dus di e ayera, antayera, e ta kai promé e no ta bini bèk. Na dado momento, kasi bo henter bo kashi di buki, bo kashi di memoria, ta bashí. Dus echt e ta bai bèk den e tempu. Bo tin un forma di demensia ta yama vasculaire dementie, ku ta kom voor hopi na Kòrsou. E kousa di vasculaire dementie ta un TIA òf un attack. Esei si bo por prevení. Pasobra ora bo ta wak di kon bo ta haña un attack, por ta bo tin bo ta diabétiko, basta tempu, bo ta bo adernan no ta bon, bo manera di bida, kome saludabel, move, sòru bo no bo peso no ta haltu, bo por prevení. Bai bo dòkter, ora bo dòkter ta duna bo remedi pa bo preshon haltu, bebe bo remedi. Ora bo preshon ta baha, sigui bebe bo remedi pasobra e preshon a baha dor ku bo a haña e remedi. Bo tin un forma di demensia dor di abuso di alkohòl en droga, ja, bo por komprondé, bo por prevení esaki. Bo tin un manera, un malesa di demensia dor di HIV, AIDS, tambe bo por prevení. Dus sierto formanan bo por prevení i otro forma, ja, echt ora bo tabata biba hopi saludabel, tòg bo por haña, por ehèmpel, Alzheimer. Otro importante pa nos sa ku tin sierto tipo di malesa, manera por ehèmpel, entre otro, demensia, ku e ta yega sin ku nos sa. Nos no sa presis kiko por kousa e problema aki, aunke ya manera nos a tende Jet bisa, tin sierto kos ku ta krea e posibilidat pa un persona haña un problema di demensia den futuro. Pero tin algu ku ta hasi un persona mas vulnerabel. Pa kontraé un problema na un edat mas avansá ku demensia, por ehèmpel, herensia, un problema di famia, e kondishon suak di kurpa. Djis un komentario pa nos haña un tiki mas informashon kiko por ta algu ku por krea un vulnerabilidat pa un persona haña demensia. Ora bo ta wak e vooral e vasculaire dementie, hè, preshon haltu, e ta den e familielijn. Al, diabetes, ta den e familielijn. Ta p'esei importante, ora bo sa esaki, kuminsá move na tempu. No warda te ku bo tin 40, 50 aña i bo preshon a subi kaba. No, move, kome saludabel, ja, purba pa prevení stress, pero bo no por prevení stress tur biaha, pero sòru bo tin den balansa i pa bo tin tempu pa relahá tambe. Dus esei ta un forma si ta den un familielijn. Ora ku nos a habri nos programa, nos a bisa ku nos ta papia hopi di komementu salú, nos ta papia hopi di kanamentu, nos ta papia hopi di preshon haltu, nos ta papia hopi di diferente aktividat ku nos mester realisá, djis pa nos purba di tene e kurpa den bon kondishon i prevení sierto malesanan. Awo, por ehèmpel, den kaso di nos mente, m'a kaba di bisa un ratu pasá, ku ora ku nos tin vakansi, ora ku weekend ta yega, nos mester duna importansia na e tempu liber pa nos mente tambe haña sosiegu i pa nos mente por tin un kondishon favorabel pa afrontá nos edat mas avansá i tambe impaktonan den bida ku tin biaha tambe ta krea konsekuensia, impaktonan fuerte di karakter mental. Pero sosiegu ya ta importante? Si, ta berdat, nos mester traha. Hè? Bida no ta fásil tur dia, pero toch kuida bo kurpa bon. Bo a haña e kurpa pa bo bida. Ora bo no ta kuida bo kurpa bon, bo no por traha, bo no por funshoná, bo no por kuida bo yunan. Dus toch, aunke bo mester traha, aunke bo ta sinti un preshon di bo trabou òf otro situashon, importante ta buska un manera di relahá. Tambe, ora bo dòkter ta inskribí bo remedi, no pensa van, "Ai no yo, mi no ta bebe tur dia, ami mes ta pensa un biaha pa siman ta sufisiente." No, no ta por nada. No ta por nada. Plus, bo tin, na Kòrsou nos tin diferente sorto di yerba, he, den naturalesa, ku ta yuda tambe. He, nos tin hopi bon yerba pa laga preshon baha un tiki òf ja, gewoon pa bo salú. Un kos ku hopi hende m'a yega di tende den nos komunidat, por ehèmpel, ora ku nan tin un kondishon di nervio, tin hende, "No, el a haña nervio, no, el a haña stress, no, esaki no por drumi bon, no, ami no por sosegá trankil, mi ta sinti mi manera ansha." Tur ta ekspreshon ku ta duna un impreshon ku e persona por tin algun preshon sikológiko, mental, ku ta krea un preokupashon i ku hopi hende ta buska yudansa, pero e aspekto mental ta algu ku hopi hende tin miedu, ta manera un tabú den nos komunidat, di bai un dòkter bisa, "Mi tin stress," òf tin bèrgwensa di kompartí tin biaha sierto preokupashon ku por tin di akuerdo ku e kondukta mental, pero tin hende ku tin mal kustumber di outomediká. Nos a yega di hasi programa di outomedikashon tambe i su peligernan, no solamente di karakter sikológiko, remedinan di karakter mental, pero remedinan pa tur sorto. E dòkter di kas òf e spesialista mester ta un indiká pa bisa bo te delaster un remedi òf te hasta vitamina ku bo mester bebe. Pero, por ehèmpel, den kaso di remedinan pa pega soño, pa kualke tipo di remedi ku tin indikashon ku ta pa uso di afekshon di tipo mental, e ta bon pa bebe remedi un hende riba su mes? Inderdaad, hende ku ta bisa, "Ai, mi tin un kos kaba. Bo por, mi por yuda bo." No worry, e ta yuda pa ami, por ta e ta yuda pa abo tambe. Nunka, nunka, nunka hasi e kos ei. Un remedi ta wòrdu inskribí. Pa bo mes, no pa bo bisiña, ni pa bo partner, ni pa bo yu, ni pa bo mama, e ta pa bo mes. Pasobra e aunke bo ta pensa, ah, ta mesun kos, mi a Google, mi a wak, mi a ripará, ta mesun kos. No, e dòkter ta wak, e ta pas ku bo kurpa, ku bo persona. Dus nunka, nunka, nunka parti remedi. E no ta mangel. Oh, semper nos a bisa, bo mester monitor bo preshon, bo mester check bo suku, bo mester check bo sanger. Pero ora ku nos ta papia, por ehèmpel, di un problema sikológiko, un problema mental, kiko por ta un indikadó, kiko por ta un lus di warning ku ta bisa bo ta un bon momento pa bo check e dòkter òf simplemente tin un sistema di monitoreo temporal kada sierto tempu òf ku por ta un índise ku ta un alarma ku ta bisa bo bai check ku e dòkter? Mayoria hende ta bai dòkter ora nan ta sinti un kos físikamente, pero mentalmente ta mas difísil, eh? Na Kòrsou ainda tin un tabú riba e malesa ei. Pasobra mayoria, kijk, ora bo tin demensia dor di atake serebral, e ta duidelijk. Bo a haña un atake, e atake ta e basis en bo ta komprondé, ah, ta p'esei, en e famia tambe ta komprondé, ta p'esei e ta kuminsá lubidá. Ora bo ta papia tokante dor di abuso di alkohòl òf Alzheimer, e ta kuminsá hopi slow. Dus mayoria biaha ta e famia ku ta ripará kos no ta bon. Famia ta ripará van, bo sa, e ta kuminsá lubidá, pero e ta kuminsá lubidá na otro manera ku nos ta lubidá. Nos tur ta lubidá kosnan, pero un hende ku tin demensia echt e no sa. E ta e daarbij, e no ta bini bèk tampoko. En serka nos, ku no tin demensia, nos por lubidá van, e no, unda mi tin mi a laga mi yabi. Mi no ta kòrda, bo ta kuminsá pensa, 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 bo ta haña bo yabinan bèk. Dus e lubidá ta un di e promé indikaties pa wak skerpi kuantu biaha ta kom voor, e ta kom voor mas òf e ta kom voor den sierto situashon mas. Tambe hende ku ta lubidá en ku tabata hopi sosial, nan ta trek nan mes terug di nan mes. Nan no ke sali mas, nan di, "Ai no yu, mi a maak mee e fiestanan kaba, mi ke keda kas." Pero di kon nan ke keda kas, pasobra na un fiesta òf na un otro lugá, nan ta topa hopi hende. En nan tur ta bisa, "Bo no ta kòrda ken mi ta? Abo no sa?" En por ta e no sa. Dus pa e persona mes ta mas safe pa, no, mi ta keda kas, mi ta bai niun kaminda mas. Dus ora bo ta ripará sierto kosnan, un kambia den e su manera, ta altijd un señal pa bai dòkter. Tin biaha, ora bo ta bai dòkter en e dòkter ta bisa, "No, laga nos hasi sierto testnan tambe." Físikamente, vooral ku hende grandi, ora nan tin un urineweginfectie, un blaasontsteking, nan ta bira verward. Pero bo por trata un urineweginfectie en bo no ta dement. Bo no ta dement, pero bo por bira verward sí. Dus ja, importante ta pa wak kon e persona tabata en bo ta mira un kambio. E persona mes, hopi bia no ta mira e kambio mes ora. Ta e omgeving ku ta ripará promé. Ja, den kaso espesífiko di Alzheimer, m'a yega di tende algu ku siendo Alzheimer un tipo di demensia, mi ke konsultá pa nos televidentenan tambe haña e informashon aki, paso m'a yega di tende ku ora ku un persona tin problema di Alzheimer, ora ku un persona tin problema di demensia, e entorno familiar tambe ta konfrontá problema di salú. E ta bèrdat? Ora bo ta wak onderzoeken, na Kòrsou nos no tin hopi onderzoek, pero mi tabata traha na Hulanda, tabata e persona ku ta kuida 24 ora pa dia, 7 dia pa siman, 52 siman pa aña, E hende ku tin e malesa di demensia, pero eigenlijk e ta konta pa tur e malesanan króniko, nan bida ta sigui. Pero e familiezorger, mantelzorger, ku ta duna e kuido, hopi biaha, jammer genoeg, nan ta bira malu en nan ta fayesé promé e hende ku tin demensia. Dikon nan ta asina focused riba duna bon kuido, sòru nada ta pasa, wak mi mama òf wak mi tata òf wak mi kasá. 24 ora nan ta lubidá riba nan mes. Por ta nan ta sinti un kos, pero nan úniko kos ta, nan ta pensa, mi no por bira malu. Pasobra kiko ta pasa ora ami ta bira malu. Dus nan ta neglektá e kos nan ta sinti en ora nan ta bai dòkter e ta asina leu, e ta laat kaba. Dus e ta berdat, nos tambe ta ripará. Ora hende ta worden opgenomen na Hugenholtz, hopi biaha despues e kasá òf e yunan ta bira malu. Semper nos ta dediká parti di nos programa na e aspekto prevenshon. Sigur ta algu importante i kisas deseo fundamental i meta fundamental di nos programa pa nos yuda den prevenshon i tambe nos ke konosé kada dia mas tantu no solamente e malesa, pero tur loke tin relashon ku un malesa, ku un malesa pa asina nos televidentenan por kooperá den prevenshon. Pero, por ehèmpel, den kaso di demensia, e ta un malesa ku por prevení, tin algu ku un persona por hasi pa yuda den prevenshon di demensia? Ja, toch bo ta bini bèk riba biba saludabel. Ja, esei ta e kos mas importante. Te ainda no tin kura pa demensia. Hè? Jammer, nan ta hopi druk bezig na diferente pais, nan ta bezig pa onderzoek. Ja, ora bo ta lesa, tin bia nan ta haña toch un remedi ku por tarda e proseso, tarda e proseso, pero un kura te ainda no tin. No tin. Na Hugenholtz, jet, kiko ta tipo di tratamentu, ki tipo di aktividatnan ku bo ta realisá ku e kliente, ku e pashènt, sea pa yuda minimalisá e impakto di malesa òf simplemente pa e pasa su dia di un manera mas satisfaktorio? Nou, na Kòrsou nos tin Stichting Alzheimer tambe, hè? Stichting Alzheimer ta yuda famia na kas. Nan ta organisá Hòfi Alzheimer pasobra ora famia ta haña informashon, mas informashon tokante e malesa, e ta bira mas duidelijk. E no ta bira mas fásil, pero toch ora abo ta komprondé di kon bo partner òf bo mama, bo tata òf bo ruman ta hasi e manera e ta hasi en bo ta komprondé echt, ta un tiki mas duidelijk pa bo. Na Kòrsou nos tin, ja, hopi bia mi ta bisa Kas Hugenholtz, ora hende ta worden opgenomen, nan a kana un traject kaba. Pasobra e promé stap ta e dòkter di kas. Dòkter di kas e ta verwijs bo door toch pa hasi un test bij un psychiater of psikólogo pa wak ki forma di demensia ta. Plus pa wak e ta demensia di berdat. Pasobra, banda di demensia, bo tin un depressie. En sierto kosnan ta mis un kos. Dus bo mester haña onderzoek pa sa sigur sigur ta demensia òf un depreshon. Ora hende no por, pasobra na dado momento, hende no por baña nan mes mas. Na Kòrsou nos tin thuiszorg, kuido na kas, na Banda Bou i Banda Riba. Nos tin diferente pasadia. Tur kos ta pa, ja, sòru un hende por keda na kas zo lang mogelijk is. Solamente hende por keda na kas ora e famia ta haña yudansa. En na mi pareser, aktualmente na Kòrsou, nos no tin sufisiente yudansa na kas. E no ta e thuiszorg su falta, pero ta e visie, ja, eigenlijk vanuit het ministerie, bo ta bisa. Pasobra mas ku mas nos ta haña hende ku tin demensia. Awor ku nos no sa precies kuantu hende, pero ora mi ta kue Sifranan mundial, pone nan riba Kòrsou i mester ta mas òf ménos 2000 hende ku tin un forma di demensia. En un grupo chikí ta biba den un instelling òf nos tin hende ku tin demensia, Stichting Hamiet tin nan, Birgen di Rosario, Bethesda, e kasnan partikulier tin hende ku tin demensia, pero ta e grupo chikí. Mayoria di nan ta biba na kas huntu ku nan famia. Un famia ku hopi biaha no sa na unda mi por haña yudansa, na unda mi ta kuminsá. Awèl, bo ta kuminsá na bo dòkter di kas. Splika duidelijk kiko bo ta mira den e kambio di bo ser kerí. Papiando ku nos amigunan di Fundashon Alzheimer Kòrsou i ku algun dòkter spesialista i ku diferente persona den nos komunidat ku tin relashon ku e mundu di salú i di kuido, nos a komprondé ku, por ehèmpel, den e kaso di Alzheimer tin un indikashon ku e edat ta bahando konsiderablemente. Personanan kada bia ku ménos edat ta hañando problema di Alzheimer, ku ya nos a komprondé ku ta un tipo di demensia, pero tambe ku e kantidat di hende ku e problema aki tambe ta birando mas grandi. Kiko Jet ta pensa ku por ta e motibu ku tin un desenso den e edat pa hende ku demensia? Sí, nos tin hende yòn i mas ku mas nos ta haña yòn dementerende. E persona awor aki ku ta mas yòn tin 58 aña, pero nos tabatin hende ku 47, 48 aña di edat ku tin un forma di demensia i un gedrag nan no por yuda, famia no por handle na kas mas. Ta hopi yòn pa biba den un zorginstelling, hè? Pasobra kòrda bon, ora bo ta wòrdu opgenomen na Hugenholtz, bo no tin hopi privacy mas, pero bo tin un kasá, tin biaha nan tin yunan chikí. En e grupo di hende yòn ku demensia, nos na Kas Hugenholtz ta ripará, e ta krese. Mas ku mas nos ta haña hende bou di edat di 65, ku ègt no por biba na kas mas. Ta hopi tristu. Bo sa duna algun tipo di asistensia na kas tambe? Nos tin maatschappelijk werk, hè, nos tin un departamento maatschappelijk werk. Te ainda nos no ta duna kuido na kas. Kuido na kas ta echt thuiszorg ku ta hasi, pero nos tin kontakt ku nan sí. En pa ami, esaki mester ta mas. Pa yuda otro ku informashon, duna guia na kas, te ku e moment di opname. Nos ta traha huntu tambe ku otro zorginstellingen, hè, ku Bergen, Hamiet, Bethesda. Nos kuater ta traha huntu pa wak kon nos por bai om ku nos hende grandi en general, pero pa Hugenholtz spesial pa hende ku ta dementá. Anuncio di esnan ku ta hasi nos programa posibel i ora ku nos bini bèk, nos tin Jacinta tambe, ku Jacinta ta un di e profeshonalnan ku ta traha na Kas Hugenholtz huntu ku Jet, ku ta su direktris, i Jacinta ta bai konta nos algun di su eksperensianan. Pero promé ku esei, Jet, algun mensahe importante, algun mensahe final pa nos televidentenan? Ja, mi tin un kos toch basta importante. Kas Hugenholtz tin awor ku nos ta den oud sanatorium, hè? Ta bieu. Hende ta drumi riba den un kamer ku shete otro persona ku tin un malesa, ku tin nan gedrag. Eigenlijk nos ta bezig ku nieuwbouw, pero e ta tarda hopi door diferente proseso, pero ora bo ta wak bon, kiko ta bon pa hende ku ta dementá, ta e kleinschalig wonen. Kasnan chikí, ku habitantenan maksimaal 10, nan 10 ta forma un famia nobo atrobe, pas, nan 10 ta, ja, nan ta biba eigenlijk manera un famia, en pa famia ku ta bini pa bishitá, tambe nan tin tiki mas privacy ku nan ser kerí. Jammer, jammer, te ainda na Hugenholtz, dor ku nos no tin sufisiente lugá, nos no por ofresé famia e privacy ku ta hopi importante pasobra nan ta keda famia, nan ta. keda den un relashon huntu. En ja, toch, ja, e ta duel mi, nos ta laga aña 2017 nos hende ku demensia biba den un lugá asina aki. Aunke e zusternan, e kuido ta bon, nos koleganan di limpiesa, di kushina, nan ta traha hopi bon, nada, nada mi por bisa van, no, esaki no ta bon, pero gewoon, bo mester imaginá, no? Dor di malesa, bo no por biba na kas mas. Bo mester ta drumi ku shete hende bo no konosé. Nunka bo a mak nan mee. A gewoon, bo mester ta sinta na mesa huntu ku un grupo di 20 hende. Ami no por imaginá te ainda e gobièrnu no ta yuda mas pa sòru ta bèrdat. E grupo e tambe mester ta haña nan mes kasnan. Ja. I ken ta dependé e solushon pa esaki? Wel, nos ta kai, Cas Hugenholtz tin un zorgcontract, dus nos ta kai bou di ministerie di GMN. Ja. Oké. Ja. Ni un olo por uni un pueblo uni. Nos tur ta den e arka aki. Na mi toma mi hende bota pa nos sigui progresa. 30 aña largu di bon koperashon, Henter un siglo di dushi tradishon. Hopi aña mas nos lo sigui laborá, P'e komunidat aki por sigui progresá. Un tim ku kurason komprometí. Pa duna balor, amor, rèspèt na e pueblo aki. Ta pa sirbi pueblo ku amor i esei ta un berdadero honor. Ta pa sirbi pueblo ku amor i esei ta un berdadero honor. 30 aña largu di bo koperashon, henter un siglo di dushi tradishon. Ai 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 ta asina ki ta. Isla ta, nos tur ta ruman, nos futuro ta. Ni un ola, un pueblo, ni un pueblo, ni nos tur ta den e arka aki. Na mi bo mami hende bo ta, pa nos sigui progresá. Isla, ku kurason pa komunidat. Nos kompromiso ta garantia pa futuro. Centrum Supermarket ta sinónimo di freskura. Ora nos papia di salú, mester para ketu den nos alimentashon. Kuminda di tur dia mester ta balansá i fresku. Centrum Supermarket tin e surtido mas grandi i mas fresku di fruta i berdura rònt Kòrsou. Belèg fresku kortá tur dia bo dilanti i pan kayente tur ora. Centrum Mahai i Centrum Piscadera sinónimo di freskura. Ah, i di preis, bin wak bo mes! Esun mas barata na Kòrsou. Sí, ta Centrum Supermarket, mi shon. I nos a i bek ku mas di nos programa djawe i ta un bon momento tambe pa nos pasa pa e sekshon di Advent Ziekenhuis. Prevenshon ta bo desishon. Un kos importante ku nos mester tene kuenta kuné i ku sigur Tin insidensia den lo den lokual nos a kaba di papia ku ta demensia ta un bon estilo di bida i parti di e bon estilo di bida ta nos alimentashon i ta p'esei Jefrou Jansen awe tambe ta ei ku konsehonan di importansia pa loke ta trata nos alimentashon den e sekshon Prevenshon ta bo desishon. E nirnan ta sumamente importante debí ku nan tin un funshon hopi importante den bo kurpa. Bo nirnan ta na parti patras di bo kurpa, bo loma, i bo tin dos. Nan ta den forma di un bonchi i nan ta mes grandi ku bo moketa. Bo nirnan e funshon di un funshon importante ta filtra stòfnan ku No ta bon, dus afvalstoffen saka afó via den bo urina. I na momento ku personanan tin problema ku nir, e afvalstofnan aki no ta wòrdu bon filtrá. Ademas bo nirnan ta regulá E kantidat di awa i e salu ku tin den bo kurpa. Pues un persona ku tin problema ku nir tambe por tin preshon haltu, por ehèmpel, pasobra e no ta wòrdu bon regulá e salu i e kantidat di awa. Tambe bo nir no ta traha hormonanan ku ta hopi importante den bo kurpa, nan ta yuda por ehèmpel den traha rode bloedcellen i tambe mantené bo wesunan ku salu. Entonces eseinan ta funshonnan importante ku bo nir tin. I manera mi a bisa kaba, na momento ku bo nirnan no ta funshoná bon, e afvalstoffennan no ta wòrdu saká pafó i bo ta haña bo ku un persona, por ehèmpel, por haña ku komplikashonnan debí ku e afvalstoffennan ta keda paden. Por ehèmpel, ku kalium ta bira hopi haltu i por bin terminá na un problema di kurason. E promé kos ta importante pa bo kome saludabel, tene kuenta ku e salu. E salu ta algu hopi importante ku mi ta konsehá mi pashèntnan mesora, debí ku hopi bia persona ku tin e problema di nir tin preshon tambe haltu i dor ku e nirnan manera mi a splika ta fil ta konta yuda balansá e awa i e salu nos ta tene kuenta ku e salu den bo kurp. Den bo kuminda eigenlijk. Kon bo ta hasi tene kuenta ku e kantidat di salu ta bon pa bo evitá di kome kumindanan ku ta riba kaya, bo ta kumpra nan paso bo no sa kon nan a prepará e kuminda aki. Ta bon pa bo mes kushiná ya bo tin kòntròl riba e tipo i e kantidat di salu ku bo ta usa. Ademas ta rekomendabel pa bo baha man na fast food, na konsumo di karni prosesá, dor ku e karni mes ta bisa bo e palabra ta karni prosesá, nan ta usa hopi salu pa konservá e karni, anto e karni ora e tin un gehalte di salu hopi haltu den dje, pues ta bon pa bo tene kuenta ku esakinan. Bo por remplasá bo salu ku bo ta usa den bo kuminda dor di usa verse kruiden, por ehèmpel cilantro, bo por usa oregano pa duna e kuminda mas bon smak, usa konofló pa tambe ta yuda hopi bon den duna kuminda smak, siboyo, usa bo bèrduranan pa duna bo kuminda smak. Entonces esei ta konsehonan práktiko ku mi ta duna mi pashèntnan. Ademas bo tin tambe un otro punto ku ta hopi importante, ta baha konsumo di alkohòl. Kuminsá bebe awa, awa ta hopi importante den yuda konservá bo nirnan. E rekomendashon ta pa bo bebe un a un i mei a dos liter di awa pa dia, pero semper mi ta bisa wak bo koló di bo urina. Miéntras tantu ku bo urina tin un koló geel, Ainda bo kurpa mester di awa. Na momento ku bo urina ta e urina ta blanku, esei ta un indikashon ku e awa di mas ku bo tin, ku bo kurpa no tin mester di dje, bo kurpa ta sakando e, anto ora bo urina ta bira blanku. Des esei ta un bon indikashon pa bo kontrolá bo mes urina i wak si bo ta bebiendo sufisiente awa. Tin otro puntonan ku no ta relatá na na e kuminda spesífikamente, pero por ehèmpel ta humamentu, ta bon pa bo tene kuenta ku e pa bo evitá humamentu por tipo di remedinan. Tin sierto tipo di remedinan ku juist ta pone ku bo nirnan ta kuminsá funshoná mas malu òf no ta yudando pa bo konservá bo nirnan. Dus ta hopi bon pa bo lesa bo e bijwerking di bo remedinan ku bo ta usando. Papia ku bo dòkter, inform'é di e informashon ku abo tin i wak kon e por yuda bo haña otro remedinan òf indiká bo kon bo por usa bo remedi mas mihó pa asina ei bo por konservá bo nirnan si bo dado kaso bo tin problema ku nir. Moveshon tambe ta hopi importante, e no por keda afó. Den importante ta e kalium. Hopi bia personanan ku tin problema ku nir tin kalium haltu den nan sanger. Pues tambe ta algu ku nutrishon bo por yuda kontrolá esaki. Debí ku hopi kuminda ku nos ta kome tin kalium den dje. Por ehèmpel bo fruta, bo bèrduranan ta riku na kalium, bonchi ta riku na kalium. Anto dor di bini serka un dietista na momentu ku bo haña sa ku bo kalium ta haltu den bo sanger nos por yuda bo kontrolá e kalium aki i konsehá bo kua tipo di produktonan tin ménos kalium i bo por usa. Por ehèmpel fruta ku bèrdura ta super saludabel pa tur hende pero tin sierto fruta i tin sierto bèrduranan ku tin mas kalium ku otro. Dus nos lo rekomendá bo kua fruta ta mas mihó pa bo. Por ehèmpel bakoba tin hopi kalium den dje, tomati tambe tin hopi kalium den dje. Awakati tin hopi kalium den dje, batata tin hopi kalium den dje. Pues ta kosnan ta hopi interesante pa bo sa, pa bo sa kon bo tin ku kome ya asina ei bo por kontrolá bo kalium hopi mas mihó. I tambe nos por siña bo téknikanan pa bo sa kon pa bo kushiná i limitá e konsumo di kalium. Bon kos di kalium ta ku e ta oplosbaar den awa. Anto ku dor di laga bo berduranan para algun ora den awa, bo ta saka un kantidat di kalium for di e berduranan aki. Ta bon pa bo, nos ta yama e soak e berduranan, dus gewoon laga nan para por ehèmpel dos ora promé ku bo usa nan, laba nan di nobo i bo produkto tin hopi ménos kalium den dje ku na momentu ku bo komel kuru òf por ehèmpel bo djis. Lag'é para un ratu den awa of keda sin lag'é para den awa. Entonces e tipo di consehonan aki nos lo por siña bo di dje ku bo por tin mas ya mas instrukshon pa bo por kome mas saludabel pero tambe kontrolando kosnan ku ta bayendo nochi bon ei den bo kurpa. Personanan ku ta diabétiko i ku tin preshon haltu Si bo ta riba 60 aña, si bo ta tin problema ku prostat, piedra na nir, nan tin ku kontrolá nan nirnan frekuentemente pa asina e por mira kon e funshon di e nirnan ta na e momentu ei. Kon bo ta hasi esaki? Dor di hasi un simpel tèst di sanger, un dòkter por kontrolá kon bo nirnan ta funshonando i un urine tèst. Esei ta e rekomendashon ku mi tin. Kontrolá bo nirnan. Mas trempan bo diagnostiká e problema di nir aki, prevenshon i tratamentu por wòrdu hinká den bo behandelplan, anto e riku nos por yuda konservá bo nirnan mas tantu ku ta posibel. Hopi bia pashèntnan ta haña sa ku nan tin malesa di nir ora ku nan nirnan ta funshonando hopi malu kaba i pasobra bo no ta haña niun síntoma di dje. I esaki ta lamentabel pasobra bo ta yega ora na un punto ku bo tin ku bai dialisá hopi lihé òf haña un otro tipo di tratamentu pa tuma e funshon di bo nirnan. Dus mas trempan bo sa ku bo nirnan no ta funshonando bon, mas mihó ta ku un dietista, un dòkter, kualke speshalista lo por yuda bo konservá bo nirnan ku e tratamentunan ku ta ya ku nos tin. Advent Ziekenhuis semper huntu ku nos tresiendo mensahenan di interes i semper un mensahe preventivo pa nos komunidat. Danki na nos amigunan di Advent Ziekenhuis. I nos ta kontinuá ku mas i nos tin Jacinta huntu ku nos ku tambe ta un dje personanan ku ta duna su kontribushon dia pa dia ku su trabou aya na na Huginholz. Jacinta, bon bini i danki pa ta ei huntu ku nos den nos programa djawe. Konta nos un tiki di bo di bo background, di bo formacion den e tereno aki. Mi nomber ta Jacinta Fleming, mi ta traha como verpleegster den Cas Huguenots ya pa nuebe aña. Jacinta, mi ta kere cu bo bo experiencia ta di un utilidad masha grandi pa nos televidentenan paso hopi hende ku ku tin hende na kas ku tin problema di demensia, ku tin problema di Alzheimer, kiko ta e prome kos ku nos mester tene kuenta kuné ora den nos grupo di famia tin un hende ku tin problemanan di demensia? Bon, e prome kos ku bo tin ku tene kuenta kuné, un kos bo mester tin prome ta pasenshi. Dikon pasenshi? Paso esaki ta e malesa. E hendenan ku tin demensia no sa kiko nan ta hasi. Anto tin bia nos tin e tendensia pa bisa, Ta pa mal e ta hasié. Dikon e ta hasié le? E mal ehèmpel e tin. Pero e hende ku tin demensia no sa kiko e ta bisa kuné. Ta bon pa bo tin un tiki pasenshi. Anto un kos mas ku nan ta keda hasi ripití kos. Mi tin ku bai kas. Pa mira mi yabi, nan ta keda puntra. Un tiki pasenshi, kontestá lokual ku nan puntra bo keda kontestá, no pèrdè pasenshi ku nan. Un kos mas bo tin ku hasi, drenta, mas o ménos drenta nan mundu. Dikon? Pasobra nan ta poko hende ku no sa ègt, nan ta sa mes ki nan ta bezig kunele. Ke men nos ku nos na kas yuga nos, Mane atardi nan ta bisa nos unda e bus ta pa bai kas, pasobra ya atardi a bati nan tin ku bai kas. Anto nos ta drai mei ku nan, no, bin paden, anto ora e yu kaba traha òf numa ròp. Nos ta bai hiba bo kas. Nan ta trankilisá un ratu, pero segun nochi ta keda baha, nochi ta keda baha, mas ansha pa bai kas. Tin bia nos ta laga nan un ratu, nan ta para na porta, ora nan mira ègt ku anochi, nan mes ta bisa ku bo, Zuster, bo tin un lugá pa mi drumi? Mi di, Kon bo laga? Sigur no! Bin serka mi, mi tin un kama nèchi drechá pa bo aki nan. Nan ta kalma, esei ta pa e dia, pero tur dia meskos. Jacinta, ba ba touch un punto sumamente importante, pasobra nos ta papiando di un persona ku ta medicamente malo, clinicamente malo, ta un malesa e ta, ke men un persona ku no por yuda, pero tog hopi biaha Tin hende ta pone e persona den un kas, manera Hugenholtz òf kualke otro, i sin ánimo di kuestioná e kondukta di kada hende, kada ken ta liber di di aktua di e manera ku e ta konsiderá prosedente. Pero mi ta kere ku ta importante pa nos tene kuenta ku ta un ser humano e ta i ku hopi biaha nan ta konsiente di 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 e nesesidat di amor, di kariño. Jacinta, hopi biaha nan ta ekspresá bo ku nan ta sinti, nan ta sinti e distansia di e famia, nan ta sinti mester di e famia, nan ta nan ta sinti soledat. Ki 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 realmente ta e sintimentu ku nan ta manifestá? Frekuentemente, mayoria bia esnan ku no ta e bishita ta nos komo zòrg, ta nan famia. Nan ta keda kòrda nos por ta mi ta bai un siman di vakansi. Mi ta biba esei, Hambu, pa dement ku nan ta e. E e, mashi di mi mira bo, unda bo ta ta? Anto e ora bo ta bisa, no, e nan aki, nan sa den nan gremio e zusternan ku ta traha ku nan. Ke men, esei tòg ta un un alegria, bo ta bai trabou tòg ku un un gevoel masha kontento pasobra bo ta traha ku hendenan ku bo por yuda. Esei ta ami anto mi ta bisa mi komo zòrg ta enkantá ku e e parti ei. Nan ta bira ègt manera bo famia anto, nan mi bisa asina. Un un persona Jacinta ku ta traha manera abo no, tòg e e e ta bo ta lagando un parti di bo bida pasobra bo ta kompartiendo ku nan un aspekto no solamente di bo profeshon pero di bo bida tambe tòg? Ora mi yega mi hinta nan ta meskos ku tur hende, bon dia, kon a pasa, kon a bai anochi? Tin di nan no ta papia, pero e ekspreshon so na nan kara ta mustra bo kon e anochi a bai, kon e dia a bai. Tin mi mi ta keda dos dia mi tin liber, ora mi bisa, kon a bai? Bo a sinti mi falta? Kon por laga? Por ta esame, por ta bisa djis pa bisa numa, pero e e contento cu nan ta pa mira bo atrobe na trabou, e ta un alegria den bo bida, he. Den den experiencia, Jacinta, di tanto tempo, tin algun historia particular cu bo ta corda di algun di algun pashent? Mi tin un meneer, anto mi ta bisa ta ta mi papia ta. Anto e meneer aki e no ta laga niun otro hende haci nada p'e. Anto ta bisa mi, Bo dushi taya banda nan en ke tende. Mi ta yega serka dje, su alegria so di su kara. Mi ta bisa e ban, dikon bo ta hasi kos? E di, Ami no, mi no ta hasi kosnan ei. E ta papia anto. Anto tin otro hende manera, tin un señora tambe, e ta papia henter dia. Anto tog e ta papiamentu ku nos, anto ora nos direktris drenta e ta bòltu gewoon bira hulandes. Paso e ke mende ta makamba e no ta kuma den papiamentu. Dus e ta e ta algu remarkabel tog bo ta bisa tog ainda nan tin e saber di kambia lenga òf Numa rop, eh. Ki tipo di aktividat bo ta hasi ku nan? Kiko ta loke loke ta yena e schedule di aktividatnan pa dia? Kiko tur nan ta kompartí? Nos tin un week planning, manera djaluna nos tin week opening. Week opening ta enserá tur habitante, tur zuster, kimen tur personeel ta bin huntu bai prieltje, pasobra nos tin tres prieltje, un yama Miramar, esun mas grandi. A habri pa actividadnan, anto eynan nos ta bin trece hendenan cu haci aña, tanto personeel como e bewonersnan. Nos tin oracion e mehinta, kiamen cada departamento ta haña un dia pa nan haci edi. Bij deze tambe kos spesial ku tin den korant of so, of bo ta puntra nan ki dia awe ta? Mayoria di nan sa. Tin di nan no sa precies e dia, pero nan por bisa bo e luna. Pa mi e ta genoeg geweest, hè, pa bo sa kiko nan ta bezig kuné. Dus djamars tin nan ta resa korant Boy Prieltje atrobe. Djarason nos tin e cliniclowns nan ta bini entre dies or pa diesdos or. Seka nan tur djarason. Tambe nan ta hasi aktiviteit ku nan, nan dunga jongens meisjes ku nan. Ke men pa nan sa kon e sabiduria ta ainda tin di nan por, tin di nan sin por, bo ta yuda nan un tiki. Djaweps nos tin orashon, ke men ena nan djafó ta bin hasi orashon. Djabièrnè nos tin happy hour. E happy hour ta konsiderá dos or pa kuater or. Nos ta toka muzik, nan ta balia, nos ta parti koe kome, koe bebe, tur hende ta kontentu. Djasabra ku djadumingu ya nos mes ta pone televishon òf kiko ta pa nan. De hele week nan ta bezig, tin tur sekshon ke ben di aña tin un kosa, nos tin karnaval, nos a fir karnaval, awor aki ta temporada di fli, nan ta bezig trahando fli pa nos bai vèlt salu bai subi, tambe ta un kosa ku nos ta hasi tur aña, sehu nos ta dòrna, nos tin trahe ku kon nos ta bisti, nos ta tin asta elekshon reina. Pa carnaval ei nos ta tin un reina, prins cu pancho tambe ta masha leuk. Verder segun e tempo bay nos ta tin valentine, noem maar op. Kimen tur seccion nos tin un cos pa nan haci. M'a puntra ayer tur rato pasá si si realmente tin pashentnan cu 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 ta cu ta consciente di e dia a dia si ki ta pasando den politica por ehempel, si nan ta sigui noticia of si nan ta completamente Un persona ku demensia ta kompletamente leu for di realidat, ku nan no ta wòri ku loke ta pasando. Kon bo ta sinti e pida aki? No tur. Tin di nan si ta ègt leu, pero eseinan bo ta hasi manera un aktividat apart pa nan. Bo ta bai één op één e ora, pasobra nos tin un snoesekamer na Hugenholtz. Anto den e snoesekamer bo tin un kama, bo tin peluche, bo tin lus ku ta dal na muraya, kiamen. Abo komo zorgvrager, komo zorggever, bo ta duna nan algu. Ke men, bo ta mira ègt e no por ta den e koe, bo ta hasi één op één. Wak te un kon leu nan ta yega den e aktividat ei. Bo ta sinta ku nan, por ta e ta ekspresá papia, por ta na su kara bo ta mira un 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 kontento, e ta mira e lus, e ta mira sonido, e ta e ta tende muzik, ke men esei ta e kosnan ku bo ta bisa. Tòg bo ta aserk'é den bo mundu tòg kaminda bo ta awor aki. Bon, Jacinta sin duda ta un persona ku no solamente un eksperiencia hopi amplio tantu na Hulanda komo aki na Kòrsou, pero ta un persona ku sigur por tin un konseho di interes pa nos komunidat. Tin algu, Jacinta, importante komo mensahe pa nos televidentenan? Ya, ami ta bisa awor ke ta un pa hendenan ku tin nan hendenan tehuis no lubida riba nan por fabor sikiera bai wak nan pasobra nan ta sinti bosan falta un ta paso nan ta dement nan ta kòrda pero bo sigui bai seka nan ta un señal ku nan sa ku bo stima nan tòg. Ku bo no a bai laga nan pèrdí. E mi ta hasi un anunsio anto pa bisa, Boso tin hende na thuis, bai wak nan por fabor, duna nan un tiki amor, tur alles komt goed. Danki Jacinta na bo tambe i danki na Jet ku a kompartí huntu ku nos e programa djawe ku sigur tabata un programa ku un kontenido sumamente sensitivo, no solamente pa nos paga bon tinu di loke ta nos kondukta i e konsepto preventivo, aunke ya nos sa ku ta un malesa ku no ta fásil pa prevení, pero nos estilo di bida por yuda hopi den e aspekto preventivo aki, pero tambe pa famianan, ya sea nos famia, famia di un amigu, di un konosí òf simplemente un kompatriota, un konsiudadano di nos komunidat di Kòrsou ku ya sea tin un problema di demensia òf tin un famia ku problema di demensia pa e por konta ku e solidaridat di kada un di nos, paso nunka nos no sa ki dia un malesa manera demensia ta bati na nos porta. Danki pa e sintonia i te na un próksimo programa pa nos bolbe papia di salú.